Saluton, caraj partoprenontoj de la unua verso, la virtuala Esperantinstruista renkontiĝo de Sudameriko. Mi estas Cícero Soares, el Brazilo, kaj mi kune kun Isabel Andrade montros dum tiu evento nian sperton pri instruado de Esperanto dum la pandemio per rete laŭ la metodo FRIES, la nomata naturmetodo. Do mi credas ke ĝi estos interesa programo kaj kiuj estas instruistoj aŭ interesiĝas pri instruado de Esperanto en sia regiono devas aliĝi al nia renkontiĝo kaj partopreni tiun eventon. Ni atendas vin. Ĝis.